Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom, mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk hari yang baru ini. Pada pagi ini kami ingin mengadakan sesi renungan pada pagi ini. Biarlah firman-Mu terus menjadikan kami kuat untuk menghadapi hari yang baru ini. Kami ingin serahkan sesi renungan kami pada pagi ini ke dalam tangan-Mu. Berkatilah kami, ya Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Kau di hatiku, Kau di pikiranku, dan bawaku mendekat di mana Kau tinggal. Kau di hatiku, Kau di pikiranku, dan bawaku mendekat di mana Kau tinggal. Ku perlu Kau Tuhan, menjamah hatiku. Ku perlu Kau Tuhan di hidupku. Hanya Engkau Tuhan mengerti hatiku. Hanya Engkau Tuhan yang ku perlu. Kau di hatiku, Kau di pikiranku, dan bawaku mendekat di mana Kau tinggal. Ku perlu Kau Tuhan, menjamah hatiku. Ku perlu Kau Tuhan di hidupku. Oh, hanya Engkau Tuhan
Tuhan yang mengerti hatiku. Hanya Engkau Tuhan yang ku perlu. Bacaan hari ini. Anak-anak dan kekayaan Ayub dimusnahkan. Pada suatu hari, anak-anak Ayub mengadakan jamuan di rumah abang mereka yang sulung. Tiba-tiba seorang utusan datang berlari-lari ke rumah Ayub. Katanya, "Kami sedang membajak ladang dengan lembu, dan keldai-keldai sedang merumput di padang yang berdekatan. Tiba-tiba orang Sheba datang menyerang kami dan merampas semua binatang dan membunuh semua hamba Tuan. Hanya hamba seorang yang dapat melarikan diri untuk memberitahu Tuan." Sebelum dia habis bercakap, datang pula hamba yang lain dan berkata, "Domba-domba serta para gembala telah disambar petir sehingga terbunuh semuanya. Hanya hamba seorang yang dapat melarikan diri untuk memberitahu Tuan." Sebelum dia habis bercakap, datang pula hamba yang lain dan berkata, "3 pasukan orang Kasdim telah menyerang kami. Mereka merampas unta-unta dan membunuh semua hamba Tuan. Hanya hamba seorang yang dapat melarikan diri untuk memberitahu Tuan." Sebelum dia habis bercakap, datang pula hamba yang lain dan berkata, "Anak-anak Tuan sedang mengadakan jamuan di rumah anak lelaki sulung Tuan. Tiba-tiba angin ribut yang kuat bertiup dari gurun, lalu merobohkan rumah itu dan membunuh semua anak Tuan. Hanya hamba seorang yang dapat melarikan diri untuk memberitahu Tuan." Kemudian Ayub berdiri dan mengoyakkan pakaiannya karena kesedihan. Dia mencukur rambutnya dan bersujud. Dia berkata, "Aku dilahirkan tanpa apa-apa dan aku akan mati tanpa apa-apa juga. Tuhan yang memberikan dan sekarang Tuhan pula yang mengambil semula. Terpujilah namanya." Sungguh pun segala peristiwa itu telah berlaku. Ayub tidak berdosa dan tidak menyalahkan Allah. Bersedih dan bersyukur. Selepas ibu saya meninggal dunia, seorang rekannya yang juga pesakit kanker datang kepada saya. "Ibu kamu sangat baik kepada saya," katanya, sambil menangis teresak-esak. "Saya minta maaf karena dia pula yang meninggal, bukan saya." "Ibu saya mengasihimu," kata saya. "Kami telah berdoa agar Tuhan mengizinkan kamu berpeluang untuk melihat anak-anak lelaki kamu membesar." Sambil memegang tangannya, saya menangis bersamanya dan meminta Tuhan menolongnya berduka dengan tenang. Saya juga bersyukur kepada Tuhan untuk belas kasihannya yang membolehkan dia terus menyayangi suami dan 2 orang anaknya yang sedang membesar. Alkitab menyingkapkan kerumitan dalam kesedihan ketika Ayub kehilangan hampir segala-galanya, termasuk semua anaknya. Ayub bersedih dan bersujud dengan hati yang remuk, namun disertai tindakan penyerahan diri yang penuh harapan dan ungkapan rasa syukur. Dia mengisytiharkan, "Tuhan yang memberikan dan sekarang Tuhan pula yang mengambil semula. Terpujilah namanya." Walaupun Ayub kemudian bergelut dengan kedukaannya yang sangat berat dan Tuhan membina semula hidupnya, dia tetap menerima, bahkan bersukacita tentang kuasa Tuhan atas keadaan yang baik dan yang buruk. Tuhan memahami cara kita memproses dan bergelut dengan emosi. Dia mengajak kita menghadapi kedukaan dengan hati yang tulus, dan dalam kelemahan kita, bahkan ketika kesedihan kelihatan seperti tidak berkesudahan dan tidak tertanggung, Tuhan menegaskan bahwa Dia tetap sama dan tidak akan berubah. Dengan janji ini, Tuhan memberi penghiburan dan kekuatan kepada kita untuk bersyukur atas hadirat-Nya. Renungan dan doa.
Pernahkah Anda mengucap syukur kepada Tuhan sementara Anda sedang berduka atas kehilangan yang besar? Bagaimanakah Tuhan menyatakan hadirat-Nya ketika Anda berasa keseorangan atau disalah anggap dalam kesedihan Anda? Tuhan yang pengasih, terima kasih karena Engkau mengenal aku dan membawa aku melalui setiap langkah dalam proses kesedihan aku. Kita mengakhiri renungan pagi ini dengan doa Bapa kami. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membiarkan kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskan kami dari yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin.